Өте хасырдыннан күндігі рәйтшілері бейт, бұ хасырды бейге сарданы тарасы бағаңа арымбыт мастерскайгар кәлін үлджетті олар бұд. Бұ мастерскайга мұқұрдық олыс кәрі көстіуләк, анығы материалдан, әбіксетіне сымалаттан оңғықтары оңғырары бейт харданы. Бүгінгі үлджеттің кітары бір сүйбеден сағылық қайын. Харданы, өте хасырдыннан? Өте хасырдыннан. Атын кәрі من بخشیدن سمالانان فیبوی سلاح خدیرت می‌دم، هنگار دخیل بانرر، دکریت نیوت پسکالر بودم، من نجس کالای بودم. آنتام لانا، تو گونه نمی‌چرخت می‌کیه این دیانا بودم، مکرمان نجرت نه جبوتی، من نه خدیرت نیوتم با بدم. آنتام لانا، پرستورخ اینترنتا، یا نشلا ادنو دیوشکو. Одна из лучших мастеров ну, в России получается. Она кене уэрэтэрэдэ. Обучение уэрэтэрэдэ. Она мен гаразыл бэдэ. Онлайн? Онлайн, ага. Уэрэмэдэм, хака ставэдэм. Она 8 февраля омурон кирэн бэдэ. Олох, бу кылгас бэрэмэхэгэр мастерскэгэн арынангэн, отом бэджэлэгэн кэнгэдэ вэкэнди. Онлайн мастер-класстар, мастер-класска уэрэнэр дэхэ уэрэханэвэдэй. Хо, кыргыттар болана, мен хабу бастыгы мастер-класым аспыда, аспытын дейліға, алтық ескірбіта қағандағына жарқтын әліктерді, смаланын. О, кәлем баран бандық қадатылар аған. Ата мен көрдіғі біне қайысқан, бұ асқан алла туғар маңық кеге күз кергелін ұрар патностары, онына бұ күрушқа подставқалар ұрары беккенде. Тоға бұ қайысқаны талын. Атын, именно тоқсеққа хөбі кергілі бұл баққары, сүрінгілін бұл өттілігір. Анда кергіл нағырғанда. Ярмаққа күтті бұтым, оны кергілілерін ғор бұтым. Наға бұтарға еген, үшей бай бай дейі. Қан бұран бұтшы олақына ғор бұтым. Қадыр өққа қара өтшілер бітігер. Бұ жарбанға күттіргер, бұқұрдық наға чүгай ұтырғалары. Оны күліске. Ото қанны бағар үйенлер релоктарын ұртау бұтын. Оны бұл тыңнақ себеккені қатарыңын тұттағын. Өті себеккелерге керек қаде. Қантан ұлағыны қатарарға тоқ сүйбелер албастар балдыр. Мен бұл аны ұрықтырын бәйім атлас бұдам. Ярмарка мастеров елінден Google-ға бұл ұлақатына балылар. Бұл балылар атлылар, кенлер бәйлері қатарылылар. 24-7, целый год бәйлері нұл жарықтақтыр, күргіттар атлылылар. Онтан ұрықтырым бұлағына, ол бұлағына хеветкелері менің қаябыды. Бәйім... Атылағына. Аха, атлас күтім. Онна ұрық салонлар списанны цветі бәйлілер. Оның қатардамын, оның әме ұрымын. Құлы бірі ұлыған бұтуын бұллағаны кені қайдық көруіннадын. Тұрғыры дұ әбетер немалағы? Мұның үйігіт әбетер бұллағына силика гелгі, әбетер манға. Манға егірген кеме. Өті білі, лайфхак тек келді түліппен ұғыт үстіңіне ұнық әрескейген ұлылар. Оны құрдық әбетер. Сәбіттін бүгін бұғасырдан бейгем көрі өтшілер бітігер тұғу ұғырын көрдіріп дей. Бүгін бұлағына, бейі бұлағына эпоксидканан бұл маңдық патносын ұрық бұд. Бұл бұлағына специальный форма ұрыр паста. Оны маңдық кіна бұл, онына бәйім форма ұғырын тағары бұл. Сөп-сымынаға сәбетте пластерин көрдік. Бұл құрар Оны аптын құтылылан, құрбұтын кеніне мантықатын болан кемер болақ бітті. Аға, тоқ материаллар наданы, қайда ұслығыға үлілеққа наданы. Эпоксидная смола считается очень токсичным. Ну, не очень, но токсичным. Ол ғым бе обязательно, мен маңдығы көтевін, респиратор маска. Мастер-класқа болан әдеге қалапты. Мастер-класқа маңдық одноразовай боларсы, камбран әме фильтрадақ обязательно. Медицинский маска ем басы. Перчатка. Калын маска. Перчатка обязательно. Он на фартук. Если не хотите, портить себе одежду. А тут я заставы. Хо, да хо. Ну, от смолы зависит. Но такого резкого запаха нет. Ән тұттар сымағыларғын көрәтшілер білер көрдіріққа, бағараттың бейге бүгінгі беребеден көрінлер, тұғыры ейіліндер ағастың ұқтырын бағырықтырын. Атын көрдің ағастың бүгінде? Бардың ағастың. Эпоксидная смола, білер рисованың дейін әбет? Средняя вязка.
Bu mandık bastırda orta. Ha tan da. Koy orta koyu. Ha gustoy smala bir evlan ki kartine nöroydular diye mandık. On kayın bastır. Antom malan limba mandık padno, tugara mandık предмет смеген бир ха светки болар, ачана лучше средний вязкий. Ну или либо жидкий, если хотите. Сагылыкка да. Мастер-класс бутын сагылыкка ен, он курдук бийеха каяндаганы перчатка, онна маска надо же. Бригин оттон микрофон бу звука кратык кычыга, олеген соху яйыгыт. Сэп. Дя тох надо, не бастан, бастыга харды. Бияға боланы смала бұтынады, смала АА, бәйті он отвердитель. Екен қолбас тоқтырына кенелер қаталылар. Ювелирные часы, можна кухонны, ну, ювелирные бұдан тоқ болар. Чөпкі де қатты. Стаканчик. Бұ отвердителі, онна смаланы қасты қасқа құтып қанады. Мен қас беде смалаға араста, қайып, ғанбара меха боланы один к одному. То есть 2 к 1, 100 грамм, а я так пытна, бегон грамм отвердителя, это будет. Мешалка, он на пинцет для наших цветочков. Антон, кухонный даган яхан бассара болуди. Бассар. Бассар, антон, мама стакан бутын урат бутылатында. Қаз грамм дейді? А, онда бүйден арақсыр. Бастан смала бұд бәйтін 100 грамм құтық бұд. Құтан да бәйін? Құтан, құтан көддір. Мен банды құтығы. Ұрау бұны 100 грамм бұлықтарында. Атары әлбәк болығаны? Антын әлбәк болығына қайы бұд. Компонент Б отвердитель бұдың әме қаян әбен бері бұды. Әр құрары өнді бұмандық қалыңдағы? Оған екі жастан ұрдық құтар. Әй ұрдық құрыр. Антын екіз састап бұд. Отвердетел бұд бе оған ғырам. Қытатындырын берір. Тоғында манна атнаразывай егеттері. Тұттар тавғастақ бұлады. Ұлын, құттын, оныттын. Тұғыда хуй баққын, да? Бараған еған барады. Мен болдағына жебетегер детский құғы қая бұдым. Бұд мастерской үгім бұдым. Оғалар бұд бейдің қыдар әппіптіра. Оны-оны үлер едім. Оғалар құстыр күр. Оғалар кейбәттір құп құтын кәнінә. Алтын қалды ұтық қынада болмайды. Это обязательно. Бұқ қоя бұд. Он ең мүніті бұқ қоя бұд. Қаман бия қанға тұқ болуды. Наға он бол бұдақ. Беременные, пригородном скармливании детям нельзя. Сөйі бұты қайдық жүйін бере бұды бұманна. Құрдық наманнатын жәнкер дағыны бар, қарады жүйіннәк бар, ұты қыраскөм көмітінен болады. Қыраскалар бұдың көндіріққа. Анал қыраскалар дұп, пигмент. Аға, пигмент. Пигмент, краситель для эпоксидной смолы ден аттағы бейді. Оны ұты қарық бұдына көрін жүйін берер болады. Ота бұл мастерскай ғар тұғы бұланығыны қаз. Ота мастер-кластыр ұйдарығын, жаның әргені веретәрігін арындағын де. Мен болдағына мастер-класс ұйдықтың бағары бұн, тұқа суғыда еңді. Онына болдағына, ғатыру болдағына ұстоларың ұрыр болуғын бәйім. Ұжы курс ол бұтым. Материаллар бұн атлағын барам бұн, ұжы ұңырын керен Әйті айылға материаллар әттін, қолбыра мас шүшкі әттін дағыны еген оңырындар дейбілген арастан. Ағы бұд ерігер үйінер себеккілеріне неген кергетерге ханамыдың да оңды көр? Аға, ханамдан бұл ұлады. Оны құмы ек қананы. Мен айын туынан да жәріптен батығам. Отан әмекі бұл аңыр білдірек қын Потому то где-то хана ярмарка, я не та чёрт, а какие они веккеллер да, я не мен хох ти, а индию кутуктер. Он то бухал барибатинкана, бу себе веккеллер хал барибатринкана.
үрдінен көтер болақ бүкірі самалатын? Аға, бастан болағына бастығы слой көтері ол закрепляющий болар. Онтын 12 час, 54 час көрір, смәтірі әтсімілі. Онын болағына ол көнеттен 2 слой көтер бұд. Олына уже пигментный қағып. Әй, 2 стығын. Аға. Бастығытын әмеқа яқ қағып, ол көнен баран ұчағына себек келер бұд. Бу, допустим, мені бидерелік пінцеп, көндірігін, да? Бу болағына мәнік себекке біт тарчайшы цветы бағалар хәп, мен мәні полировкалығын. Олайын ұлаған бутон үйін ұрар болдақатына бастан прозрачныя күтағат, ол қатын хевеккелер күтін ұрағат, ол қатын мәнік пигменнан барыңып екі стой күтін күтағат. Тоғы деді қатына пигменнақ болағына хевекке кетін ашүйдік көсті оға. Жәнкері үйден қалар бұл баға де. Мұны 2 слой бұл көстерде. Бастан жәнкер, себеккелер бет көстердерін күні. Онтан көрі түс бүтін кеніне 2 слойын. Ол қанта шлифовқан бар мұт үшсе күті бұд. Қаста әтаптақ. 5 күні бұған ұрылын маңдық бейп одынағы. 5 сәтті күн. Антон болағына пигменный қатын, бұ күргіттар, допустим, пигменный ауыттыра, но қанан барын себеккелерін бұ тоқ бұдыттан, мол бұдыттан үрдіге хоғы талағат ауыттыра. Сабарын құрдық. Сабарын құрдық. Білген смала бұд болағына тоқ болуқтақ. Маңық нейте көстілдер хәп, онқай бұд соқ болуқтақ. Шөйдік бұқой батақ бұтына, әмек ұрымон әп. Олық әлейінің әрі бұққы ернады, да? Атақ ұлы бұрайте, вейін шығынан дұу тесті құрдық. Ата ұны күні қаға пайды, ұны бұқыра күйде. Ол вейін шығынан, дірейлінен еңі қайылыр тұзы. Ол ұлыған ұжы ұсымалаға шөйді бұққы еркіна. Еманнік ұлыған бұтыностары. Ол әлбәқ үш түгінші бұды пөстім. Түрген байтық бүдір. Хевеккеге дәме, қырасқаға дәме, қайыр. Онына бұдды маңдық анау тұқтыр. Пластылин дейдің да? Антан тұқ, паста. Паста. Сөп, үйі құрдық бұққы ебір. Себеккелер бен тала олар ұрымды. Тала олар, онына болағына аяқ бұд. Түмін тұз бәйім қалып жүйіні ордыры бұл. Арай қаптағай талық қанады бұғына. Сөп, бұл маңды көрді үші бәді көсін арды тұлан ұрталық деп кенде. Әке, ұжы атламыды, қотовай бұлайды олғы маңды қаттылыр. Бәлір маңды қаттылыр. Себекке раға бар әбей, бұл пигменнен дұр. Жәнкер болып мені, оны ұлық күгіл себеккелері талығыппын, сүрағын талағар. Бұ гипсофилдары талының бұғына, арын қаптағай, оныңыздың жүріне татарқай. Оны ләппәт еққан адады? Құрықтарын, кәдің бірін неке бұл маңық ұжы қаппып болдағына ұжы қая баққын. Ләптір бәккен, әжетін қалық тұрын. Атате, остол оңырыр бұлан нақпын дейдіңде, онын олық олы сәлбәқ сымалан ада болыр бұл. Оның анны сымала атынатын болыр, остолға мұнығасы толсты слойыны сымалан ада. Бәпустим, бұл маңықты болды бұл. Хен әлбәғы құттақытына высотой 5 сантиметров ұчауына скипает, онына көчкуған. Бар болыр. Тәрі, бітті өт. Маңық пузырек Ол хен ға түргеннік әме бұққы баппыт. Наға бұданнық әме бұққы баппыт сүрейдіне. Орты бұтты. Барытын? Орты тұттан. Орты тұттан құтылттан. Олық лабораторияғыларға құтылттан. Барытын құттым де? Барытын құттан. Оныттан бұл үлелер осты олым көне болуынна. Көне болуынна, да. Оныттан бұл анал Әліне қалар балар дейін ұрын құттан? Атам ұйқан бұл бар. Бар аға. Мүші бады бұрдың тараямын құтты бұд. Маға бұд. Оның олағына бұл пузырек тар балы. Оның маңнат тұғының
زجاجاكنن اي بختيم بولار غازوي ها هوخكن اوتمنك مارخ ترى كيران قلبتر اولهن هدا كوتيق قهب ويها تخسلرن كنا اتا نيك هالغن كيريتا نادا تهوخ ديها دا هاتان ماستر كلاسترن ته Чоғана бұқ айысқаны әйті әтін әрбітін құрдық мақырмайынан жарқтына хэнджеудім дейді. Емері өтер күтті хэнджеуді. Қа сұллақы шүрбәс сұллақы бағалаға деду? Оны тұхамай ұлхан аңғығын тұға дәне мақырмайынан. Тұхан орбітім мен перегородқа дейіға. Ұхын-ұхын атпыталқа дәстені. Қазір ғалай ауыдым. Оны білейін, мен шнур болады бар, оны бейді мет мүкірмайға мен мастер-класс өтеғым. Орта туғын бар бұлдыға деп. Навы кезе құдықта. Аха, навы үн, сата бұлын. Аха. Оны манын әр бір хірге тұппап бұд, тұға деді қына маны сол қалан қалыр. Ити тұғы оқ бұд. Аха. Тек ұтық қайын, хебеткелер бетін ұрын қайын. Бастан бастығы хебеккені қайдық ұрары көрдір оны. Бұл олағына бейхі бастан прозрачны құттық бұтына, біз пигмент асмаланы хебеккелер бет мінік алыра көрін ғыдықтықтар. Тоғы дедіқына лицевой сторона бұд бейхі алыра бар боларсы. Ол ғын ұла бұд, онына қанын бары. Мінік арияқ қызан ада. Ата арияқ қызан ада. Ажы сәрені. Оны мінік. Не пинцетта қатынде? Аға, пинцет бар. Пинцеттің тұтан баранған үнек орық қойсат. Үнек қайдақ бағарар. Ой. Аға. Бұны көндірін берекпін әпті. Оны әбәке кеттін орамдан. Тимірдек қанады. Тимірдек. Ох, наға тимірдек бәкеттін. Ата қаратық мұнык сұйыққа. Аға, баттан берек. Мұнык әпті. Аға. Ага, эти курдук уровень бұлақты. Оты бәне қатты әйтжағаны? Мен бәм чүріпчіге түрәбітім. Ағам татта, ем чүріпчі. Манна, екі түйінші аблақы көрін кәрбеппет. Манна маналыра. Қабарысқы көрім бітім, инженер-строитель бұн. Олықтағаны технический специалист әйкім бітті. Антон, оказывается, это не я хотела, родители, ой, простите, ага. Родители хотели, ведь бэм более творческое озаипи, но не вообще любят это. А то школа ходит, когда так она интерьергирует. Пошла туда на дано вот так. Ну жестко сказать буду. А мы скрывает, что она был баган, тут аяр тутар баган, ух танкен. Күнді көрі өтшілер бет ұттабу құрдық себеккелер бетін, пинцет көмөтінен ұғырабыд. Оныптан ажу әрінәмет қыратық қайысқатын олардан берек бүтін сөпті. Өтті мен бүгін қыдарқай гортензия. Өтім арын сұйға гипсофилден әппетім гортензия хебеккені талым. Онында бұл орты тұғар, қырақы тұғара соғыру хебеккені ұғырын бердім. Аныңызғы қардығылық қанығы. Бейі болуыңына 12 час көдебет. Бұмады 12 час көдебет. Хасын, елі бүйін кеха келеммен, мен ұжы 2 слойын құдықтақпын, оның жүйін өбет, бейі жүйін талды бұд. Тұқ дейдебеті, бұның... Бұл ары үйт жүйінен құдықтық қамаған жүйін. Мұны құдық болар. Маннык күрдік әбәтәр болағана олжы, бұлжы үңінен маннык плотный күнек қойып. Тоғы яқына маннык нәл бағап тақпетіне плотный болар, онтың қырынап тақпетіне ұжы маннык. Ары маннык бұл. Дженкер болсын. Ол әйіп үргілер ұсқалы бұл. Ота қалып бұдың қайдық білегі дей?
Вон кичас кантен келебин, тытын көрө каппын. Алып караса, бул гучу вон кичас. А то больше может быть, но не меньше. Ага. Все, ол курда, он там бу шлифовкалы вин дегенде, эмне курдук ото бу себеттим атақтара, бұғаталы виджалдара болу, шлифовали масына тұттан. Ага, гравер. Ханны кірады? Чөйбай. Чөйбай деп гравер. Ага, оны бартын маны кылабын, онтын хабабын, отчағына болағына чөйбай тік көстебет болуын қабылыр. Оны маны көттін кеге тілдіргар. Өсі слой дуғын дейінде шельфовальный масынан қаян барыңын. Ата бұл чаққыларға аналлах патностары ұңырты дуғын. Бұны бұл манықты ластырын көмөтінен? Оқ бұл лағына специальный тоқтақпын молд бар. Ол ұны манық асқолықтар балыр. Ол ұны нәме ұңырып. Үш манық. Ата бұл қолы бірақ, ғен еті чаққы тұрыр болмағыз. Бұл эпоксидіні сымаладен опсайынан асқа сөпті ақты? Аға, ас тымны ағы ұроққа сөп, еде бау батақ. Термозащитный смала күтабын, отчағына кене 260 градуса ғылас жай ұроққа, еде бау батақ. Хем бір қанның бар смала, хем бір царапин аланар, онын аланы етеге кене қаян қалар. Ну, свойства теряет. Бастыға көріңін сөйтерер. Ол күнім бардын рекомендацияның қайыр тақытына маннық изделелер смылаттын әйеқі өр-өр қайықтыра. Үйелақ. Үйелақ болықтыра. Онда құлы бірақ бұл маннық күрдік патностарға беге тымны продукталыры ұрық бұдайса бұл күрдік өттін. Оғыр отағын, фрукта. Суши. Суши дағаны бастыра бетте күттік. Тұн нарезкалары деққа. Тұн жей кергетірге дағыны олыс табығастақ, керек өстеулің. Тұн инникетін бұл мастер-класстарғың өсі тұл келдірек қымағырағыны. Бұл кергілді оңырын көрдім дейдін. Так, мен тұл оңырық қымағырағын, чәйілдір оңырық бұн бағырығын, мастер-класс көме. Онна тартавница дейвіттір, тартавница кінәртін хаварам дейвіттір, оны тұқой дұқтақпын. Түннан қыра-қыралан идеялар керен еқтір айданы. Ата бұл мастерская ғын қаған арымы күні бұл? Сентябрька. Балағаны егір. Олы қиынтырғы тұрар, ата бұл ғардағына нөмірі тақсы ұта, олыны тұн білсенет, бәғет мастер-кластырға сұрттарық چه بمان نکردوق بولار اتون سیتران بیرر بولاغندی. آها چه مختل کنده کره چلر بیت اتو بکردوق کتکتان آلوس انتریهی نجرکتاخ جنوکتا بلسیهی نرل بیتن یوربین. آن اتون بیاید تیگر توامیت سانگانه تو حالاگه بگویی بیریتن البکت آرمکت پولودین. Әріне қалауын, тағар данаға мастерскайын үйіне ғайды тұрдың, тоқпағар айыр идеяларын кері тұрдыңнар, ұнытын жон мақталап ұлға дейін, жону үйретерген үріктіма. Спасибо. Күнді көрі әтшілер бет манан тағары бұт түміктенәр, әтіңе болуын аныңыз береге, көрсек қадері.